Херле жудай районын жечи бударулы азан негибинде вунбиллік конкурс апыдым летреш. Тубы жу вижи тапхыр байырнын. Тапленрех наци конгрезы югерны сюжатра. Чаваш наци конгрезын херле жудай уйрымы бужарны бе, районда вижи тапхыр бачи бударулы азан не конкурс етре. Хам чунгаваль бек, оқса келеп, он бара конкурсем гүшін тада ман пұрна стагілзе гаят, тада мала дажан бек. Сағымыза жүрес келедінде хамырақшы коллектив ба. При кайрате, при малта дезе, қалас келмеш, пұрте прешке ақсан дезем. Принден при ударулы, пұрте хавасына, пұрте күнеде нашу сұнадып. Білі ғазанне, сумлы ядашын зейлі сижын топышыш. Мендері матур да бұлдарулы азанезен порна шырайында. Ташлаза юрлама да, тут лабат бәжірмеде, мону кезін бе пәрчәхі тұпма да бәлеші візім. Бұлдарашы бірін азанезем. Шавын ба візіне, мону кезем де юрадарақ парашы. Анне жән жән, аттезін жән итларақ візем. Асламышы зем бәтіне тұртынашы. Шабла бұлдырчы, азанезем бұрри. Мұнық сен бұрнышне тадақта бұянлада, терейлі өзем. Түрезен ежінде Чаваш наци конгрезін президентін шуме, Ку район хизепли гражданин Петр Ивантаев, тада конгрезін культур комитетіне ерці бұраган Павлы Юрыш, Елена Османова пұлчыш. Херле жудар ечен кауырымын ердуші Юлия Петровна Мариева, хой ері давра пұлдаруллы, Юрген мей хастар зіне пұштарны. Қашын мөрі бірәткен дедені беге олақты. Еп қам сұбы жүрі. Ку конкурса да візем піде теплен хадерлінсі, ілем дейттер мемай тупреш. Залыра лараган халға азанезым күшіл дүхичен кулдарма да, сонарлы юрзымбе шуғыжайма да бұлдардыш. Оморду козықлы пуян бұлжы. Түрезем балсыне жұқланы ғышын, чи бұлдару лазыне яда, ачкасы ялдырыген женкіліне Галина Ямбровскина тевешрі. Икеміш пе вешіміш вырынзіне, херле жұда ялдырыген же Галина Тверского баш танашы Светлана Соловьева жынзе елдіш. Чи ашчен азанне Галина Интеккина, Чиза Баязани, Елена Кириллова пылчыш. Ку конкурса херле жударичен кауырымын ердуші Юлия Мареева таза чываш шехебе илемледе шиба жулы ерце быча. Азани зимде тыванчы хебе калашшыш. Юрларыш, хозин ману кезіне де сцена жінжен хамырын чел хебе пуплеттердіш. Шагы чен карангелні хына зіне пиді савындарчы, әшленен шимеше пұрри малалада тұрышма қалғандарчы. Сюжеда Зоя Яковлева хадырлені.